Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи Олимп резервӗсен 3-мӗш шкулӗ Раҫҫей ҫамрӑкӗсен спартакиадине хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Йывӑр атлетикӑпа туслӑ яшсемпе хӗрсем штанга йӑтнипе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. 200 ытла йывӑр атлет 41 регионтан килсе ҫитнӗ. Вӗсен ӗҫне спортри 30 тӳре хаклать. Кунта ҫакна та палӑртмалла. Ӑмӑртӑва сӑнаса тӑракансенчен вуннӑшӗ хамӑр республикӑранах. Йывӑр йӑтакансене Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл Шупашкарта ҫулсерен федераци шайӗнчи 60 ытла ӑмӑрту иртнине, йывӑр атлетикӑпа туслисем пирӗн тӑрӑхра нумаййине, кӑҫал ҫеҫ ку енпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне сакӑр ентеше кӗртнине каларӗ. Шупашкарти Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулне ҫӳрекен Яна Мохина вара йывӑр атлетикӑпа тӗнче класлӑ спорт мастерӗ пулса тӑнӑ. Ҫак шкулах ҫӳрекен Алина Панкратовӑна вара йывӑр атлетикӑн спорт мастерӗ ятпа саламларӗҫ. Чыслав хыҫҫӑн ҫӳллӗрех ил, хытӑрах тӗксе яр тени ҫеҫ илтӗнсе тӑчӗ. Ҫамрӑксем хушшинче 53 килограмран ҫӑмӑлрах виҫере спорта юратакансем Ирина Баймулкина помост ҫине хӑпарасса кӗтрӗҫ. Республика чысне хӳтӗлекен тӗнче класлӑ спорт мастерӗ курма килнисен шанӑҫне тӳрре кӑларчӗ. Чипер те вӑйлӑ пикесемсӗр пуҫне Чӑваш Ен чысне 62 килограмма ҫитичченхи виҫере Дмитрий Исаков та хӳтӗлӗ. Йывӑр атлетсем медальсем 16 пуххине пайлӗҫ. Пӗтӗмпе вара ҫуллахи спартакиадӑра яшсемпе хӗрсем спортӑн 42 енӗпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслӗҫ. Вӑйлисемпе маттуррисем юпа уйӑхӗнче Польшӑра хӑйсене кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.